Ó musolmanor maiyafua morotfua, taza motha saiyóre, cúndoijjo saiyóre kurbani goríba, muhabbotor sáte, dilor mazé azmot, muhabbot, bálobaca rakíyore, cúndor taza motha saiyóre, kec beci saiyóre, one sagol kinile kec wala kiniba, goru kinile cúndoijja kiniba, moc kinile cúndoijja kiniba. Onor hasti onuzai, onor foicá diyóre cesta goríba, januar gua cúndoijja januar kiniba, one bazarot zai. Allah taala e januar ibáre one moribar somot, moronor fore one moidane hácor tek gorí zeéñtte fulserat far óiba, e far óibar somot Allah taala onore onor cúndoijja januar ibáre onollai gari banai dibo, alhamdulillah. Gari kinto zaile, añára saikel edde honda kinto zaile, báñga sura rong zaiya kini aiyí naki rong diya cúndoijja kini aiyí? Añár suwari de tolla, añí cúndoijja jinis kini aiyí, báñga sura jinis no kini. Sai siti kini, lari kini. Hé, ottú nisottú saiyóre hát diyóre kini. Yá ayyuhal muhtaram dosto buzurgo, e kurbainna januar ín zehetu ahérator moidanollai onollai saikel bonibo, honda bonibo, gari bonibo, ek ekzonor ek ek amol onuzai, amolor pawar onuzai, tokwa onuzai, ehlas onuzai, Allaye dami ekkán suwari banai dibo, dami ekkán gari banai dibo. Duniyar gari zendilla sai siti ore aññí done loiyóre górot ai, ahérator garigan ekka bazarot zaile dil mon kúci gorí muhabbotor sáte ekka dekbal goríyore sai siti ore bála torika loiyóre kene. Kiyá? Ibá óilde tuáñr ahérator moidanor gari bonibo, suwari bonibo, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ókkol, Allah pak Robbul Alamin bandare muhabbot gorí ek ek somoi, ek ek mousom, ek ek somoi, ek ek torika loiyóre, ek ek ebadotor Allah taala joggotaban mustahik banai diye. Romzan aile Romzan Córifor ruza rakíbolla especial Allar dewa dóijja ebadotor maddóm di Allare razi goríbar ekkán torika Allaye dahái diye. Erfore Romzan hótom ónor fore korbanor mousom, Idor nomaz foribar age Zilhaj macor ruzar moto dami ebadot, Zilhaj macor guruttofurno ebadot, Idor dinor guruttofurno ebadot, endilla mousom bhittik kissú kissú Allah taala aññí edde onore Allar bicí hañsé bonibolla kissú nitto notun aññí edde onore Allare hañsóttu faibolla kissú dami ebadotor torika pitibir somosto musolmanor maiyafua morotfuare dahái diye. E ebadotor mousom kiyó hazot lagar, ar kiyóttu zargói de hóbor nai. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, e ebadotor mousomore siniyore, muntu diyore, Allare hañsé banai, Allar hañsé óibolla, Allaye añárare fottíek zonore Allah taalar e moksus ebadot zun asé inore tuaiyore Allar rozamondi hásil goríbolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok, amin. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, banda ek ek somoi ek ek gunar maze camil ó. Somosto gunattún muk firaiyore Allar mikká mutuwajji óibolla Allaye ek ek somoi ek ek ebadotor silsila zari raikké. E ebadot ólor bútore ekkán ebadotor nam kurbani. Hár uggwá musolmanor maiyafua morotfua e kurbani goríbolla zarattún dórmor muhabbot asé, kurbanir fazail, masail dilor bútore zana asé, tóile e kurbanir fozilot zodi ibar bútore zana táke de óile, ibá honodin Allar rastar maze kurban dibar tomanna sára góror maze boi táki no faribo. Hámaha ruzar fozilot buziyore zendilla Allar banda bandir ruzar moto dami ebadot goríbolla tomanna loi boi táke, Idor nomazor fozilot buzi hár uggwá musolmanor morotfuain, gura fuain foijjonto Idor nomazor maze camil óibolla dilor maze tomanna loiyore boi táke. Ya mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ól, korbanir fozilot añí done morotfua maiyafuar kolbor bútore zodi zana táke de óile, e maiyafua morotfuattún kissú no tákileyo korbani goríbar dilor maze tamanna tákon sa. Hár ekkán jinícor duniyabi faida, ukhrobi faida asé. Hoito duniyabi faida, hoito ukhrobi faida. Ala hazal kiyas, e kurbani namor ze ekkán ebadot asé, yíanor duniyabi faida asé, ukhrobi faida asé. E faida iín añí donettún zodi dilor maze zana táke de óile, dilor maze buz táke de óile, yad táke de óile, fokiror bouyo, tuáñgoror bouyo, fokiror morotfua, fokiror morotfua, tuáñgoror morotfua, ítarar góror maze kurbani gorónor moto samorto tákileyo, toufik tákileyo, no tákileyo, Allar bondar zehenor maze fozilot yad asé de yíanolla, hár uggwá musolmanor maiyafua morotfua zehenor maze fozilot zana asé de yíanolla kurbanir tamanna tákibo. Kiyá? Yían en ekkán ebadot, ze ebadot tánore ferecanir sáte noó, muhabbotor sáte adai gorá foré de endilla ekkán ebadot. Hozrot Ismail alaihissalatu wassalam, Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam, bafe futor dormiyanor maze eto muhabbot. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fuain zette duniyar zominor maze aiyé, fuaindor muhabbot ar babar muhabbot fuaindor uore duniyar zominor maze yáttin aró añçá muhabbot ar honó kiyólla ói no fare. Age maallai muhabbot accíl, baballai muhabbot accíl, nizor bibillai muhabbot accíl. وجعل بينكم مودة ورحمة. Notun notun biya cádi gorónor fore Allah taala zamair dor kolbor bútore bouwor muhabbot, bouwor kolbor bútore zamair muhabbot, ekzonottú arekzonollai emon Allah taala sokto mozbut muhabbot Allah taala nosib gore, ze muhabbot pitibir hono manúice do diyore haçito saile foijjonto haça no za. Taile endilla muhabbot zamai bouwor dormiyanor maze Allaye nekar maddom diyore Allaye tarar sinar bútore, kolbor bútore camil gorí. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, endilla fuaindottún ma babollai muhabbot, biya cádi gorónor fore mar muhabbot, babar muhabbotor percent homi zagói. Bibillai kissú muhabbot rizab boni zagói. Abar duizonor mazkane songsari zibonor maddom diyore duniyar zominor maze zeéñtte fuain zonom dibo, fuain zonmo grohón goraibo, e fuaindor muhabbot eto beci Allah taala bafor kolbot golai de. E bafe ze mat, mat de babar dunuzonor nuktar furattún bair ói aigiyói, e mat de babar muhabbotottún aró, nizor bibir muhabbotottún aró, bacca ziba duniyar zominor modde zonmo grohón óiye, e baccar muhabbot ekka ekka ói né náki beci ó? Bohút beci ó. Endilla muhabbotor sóço bacca ziba baba dhaker, ma dhaker, e halotor maze zeéñtte Allah pak Robbul Alamine kurban donor zeéñtte cópnot deháiye, فلما رأى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nobi ólor cópno yó bastob, añí donor cópnor maze hono doronor endilla garanti nai, 40 bágor ek bák one garanti dit fariban, ar bad baki 39 bák añí donor cópnor bútore cóitanor dóka táke. Ó musolmanor maiyafua morotfua, nobi óle zun cópnot dekí do, e cópno yó Allah taala ibare bastob deháito, subhanallah. Allah taala zeéñtte cópnot deháiye, erfore dil mon kúcir sáte hono perecani sára Cóitane dúka dibolla sair, rastar modde cóitanor dúkattún Allah taala hefazot formaiye. Ei ze zagar modde cóitane dúka diye, e hazi ókkole hoj goitto za biccór modde, e zagar modde fattór barer náki no barer? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, taile Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam dilor bútore muhabbot rakíyore, dilor bútore tomonna rakí, Allar hókum man dile mone kúcir sáte adai goijjé. Ehótolla añí done ze samne kurbani goríyum, e kurbani goróyar dilor mazé hono dóronor waswasa táki no faribó. Dilor bútore emon muhabbot táka foribó. Kitab ola formadde, one zodi faron de óile dure boci no tákiyo, onor goruwa onor nizor háte zoba goríyo. Subhanallah. Kiyá? Óto nizor goru nizor háte zoba goron, yián ekkán anondor bicóy, kúcir bicóy. Iye to añára goru zoba goronor duwa cúndor gorí no zani buli moloi sábore toratori dhak der, "Huzur, añára goru ekká zor gorai diyan," hoi. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, kurbainna januaror golar mazé suri don nizor háte, yián ekkán kúcir bicóy. E nizor gorur, nizor januar, nizor kurbanir golar mazé nizor háte suri fuson, yián ekkán kúcir bicóy, anondor bicóy, farahator bicóy. Ehótolla ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kitab ola formar, nizor gorur golar mazé nizor faille, nizor háte suri salaiba. To kúcir sáte goron, hodde kúci kúci. Taile mere muhtaram dosto buzurgo, e kurbani yián ekkán kúcir ebadot. Kurbani yiánor bútore kúci mon asé, dilor mazé ferecanir sáte zodi one kurbani adai goron de óile, añáttun foicá asé, añí zodi kurban no gorí de óile, dan dhakor manúice añáre corom dibo, ban dhakor manúice corom dibo. Añí somazor tuáñgor, añár fuain bidec asé, añár fuaye lak lak tiya hábar, añárottún boro duan asé, faikari duan asé, añár mazé córnor bebsayi, añára zodi kurbani adai no gorí de óile manúic ókkole añárar hekarotor nozor no saibo na. En gorí zodi one kurbani dilor mazé zodi waswasa rakí, uoiza zodi arekkán bahana diyore zodi one kurbani adai goró, maincé hoibo de etolla, gusto háibolla, fuain biya cádi diyé de ór gorottún zodi gusto no fathar de óile, e ór goror loiyóre zamai guccá ói zaibo, e niyote one kurbani diyo. Fuain siyór bonibo, fuain wacca bonibo, fuain manúicor goror mazé fiça háibolla, gusto háibolla lain dóribo, arek goror mazé nozor di tákibo, endilla zehenor mazé aniyóre one zodi kurbani don de óile, one corikana kurbanir mazé endilla mon mansikota loiyóre zodi gusto háibar niyote, manúice hoó de yiánottú basibar niyote, manúicor mukottún basibolla, rasta rasta zaiyóre gibot goribo de yiánottún basibolla, en hoiyóre zodi one kurbanir mazé camil ó, one ekzonor harone baki zun sói bak asé, inor kurbani nosto ói zaibo, nauzubillah. Ehótolla ó duniyar musolman ól, maiyafuain óileyo, morotfuain óileyo, kurbani goribar somot dilor mazé arzu táka foribo, tomonna táka foribo, kúci táka foribo. Hono dóronor perecani sára Allar rozamondi hásil goribar niyote sunnote Ibrahim alaihissalatu wassalam, Ibrahim alaihissalatu wassalamor sunnotor etteba goronor niyote, añí don zodi sóabor niyote zodi kurban gorí de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, beggúnor monca zodi Allar rozamondi goronor niyot táke de óile, Allah taala ei corikana kurbani inore kobul goribo, alhamdulillah. Tóile yián buzibólla saidde kurbani yián ekkán endilla ebadot, ziyánor mazé kúci tákon nan corto, dil mon muhabbotor sáte kurbani goron corto. Tóile yián ekkán kúcir ebadot, ocanti zaher camil ói no fare. Cúdu cánti ar cánti, dile mon kúcir sáte kurbani adai gora fore. Endilla ekkán ebadot añí donor montu aiyóre forer gái. E ebadot yiánor bole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis onuzai kitabore formadde, e kurbani zara goribo, Allah taala ahérator etebare tinnán boro boro faida dibo, alhamdulillah. Hon faida dibo ze? Tinnán boro boro faida dibo. Bad baki tocrih zara gorer, ítara hoódde duniyabi etebare fañssán boro boro faida kurbanir maddome. Duniyabir etebare fañssán boro faidattún ek nombor óilde, e kurbanir wasitaye, kurbanir maddom diyóre bohú manúic ókkol nizor zibika orzon gore, lebari gore, goru sora, gorure endilla ki hoó de ekkán hába, gorure endilla ocód hába, gorure lalon falon goittó zai, bohú házar házar manúic ókkol e kurbainna gorure lalon falon goittó zai, nize lak lak tiañ orzon gorí nizor góror mazé e fuzzíaindor zibika hásil gorí fare, subhanallah. Kurbanir niyote zara goru faler, Dhaka cóhoror modde, bibinno zagar modde, bibinno decót cóto cóto házar házar gorur cas, házar házar goru lalon falon gore kurbainna besibálla. Tóile e kurban upolokké goru faledde, e gorure soradde házar házar lebar ókkol, in beggúne kurbanir gorur wasitaye nizor fuzzíaindor rizek hamai fare né náki no fare ze? Tóile duniyabir etebare foila nombor faida, Allah taala bohú mulazim ókkolore, bohú ailla mozur ókkolore e kurbani gorur wasitaye, kurbani gorur usilaye nizor fuzzíaindor mukor mazé háñsi fuçaibar bebosta gorí diye, alhamdulillah. Yián óilde duniyabi ek nombor faida. Erfore dui nombor faida, mane, muhtaram dustó buzurgó, e kurbainna goru inore lalon falon goittó zaiyóre, hono hono somoi Thailandottún, Malaysiattún, Indiattún, bibinno decottún gorure hába de notun notun háiddo ókkol feket banai ane né náki no ane? Ó duniyar musolman, cúdu ek dec no, e kurbainna gorur wasitaye Allah taala bohú dec ókkolore e kurbainna gorur wasitaye fucá hamaibar Allah cúzuk mouka milai diye, subhanallah. Gorure hábadde ocúd in, gorure hábadde háiddo in, hodin bideci háiddo. Kurbainna goru ziba maincé kiyas goredde 15 mon, 16 mon, íbare e decitte hána hábadde no, íbare baár decottu aní hána hábadde. Tóile mane muhtaram dustó buzurgó, baáror rastro foijjonto e kurbani gorur háiddo banai, háiddo besa kina gorí ek decottún arek decor mazé foóñsai. Cúdu ek dec no, bohú dec foijjonto e kurbainna gorur wasitaye tuáñgor boni nizor fuzzíaindor zibika orzon gorer né náki no gorer? Tóile ek nombor faida, bohú manúic ókkole mulazim gorí ailla mozuri goríyore fucá hamar. Ar bibinno dec ókkole e goru inor háiddo toiyar gorí gorí ek decottún arek decor mazé goru salan di di, ek decottún arek decot kurbainna zontu, kurbainna zanuar salan di di, ek decottún arek decot foóñsai. Ek dec no, bohú dec ókkole fucá ókkole boner né náki no boner? Tin nombor faida, mane muhtaram dustó buzurgó, e kurbani gorur wasitaye, kurbani sagol, kurbani zanuaror wasitaye ze decor mazé kurbani goru zoba gorer, ek zagattún arek zagat zar, e kurbani gorur ek zagattún arek zagat mazé lizonor wasitaye sorkar bole fucá ókkole bone, subhanallah. Garit uçí ek zagattún arek zagat lizar, kastomor iye tiya garai bole hagos dahá. Hagos daháile óile to 5000 tiya do, 3000 tiya do, 2000 tiya do. Hagos dahái de óile eçe uggúa loiye 2000 tiya, 3000. Tóile in beggúnottún sorkari fandor mazé, bet sorkari fandor mazé fucá zar né náki no zar ze? Gari salar mane muhtaram dustó buzurgó, garir malikottún bosóre mace mace sorkari fandor mazé taka zoma gora fore. Zodi gari Garir uore tuliyóre ze goru ek zagattún ar ek zagat loi zar, báragin gariye far, kintu e bárattún garir malike far, garir malikettún abar sorkare far né náki no far? Tóile tin nombor faida, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e kurbainna gorur wasita diyóre Allah pak Robbul Alamin ze decor maze kurbani goru zontu zobai goribolla januar ek zagattún ar ek zagat loi zar, in beggúnottún sorkari fandor maze foicá zaiyóre sorkar tuangor boner né náki no boner? Mulazem aille mozur ó foicá hamar kurbanir wasitaye, abar baár rastro yó kurbani januaror wasitaye foicá hamar. Abar ze decor maze kurbani januar zoba goribo, dec yíanor maze yó e decor sorkar ó kurbani januarottún faida hásil gorer. Erfore tin nombor, sair nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e kurbani januaror wasitaye kurbani zontu zoba goronor fore, e kurbani gorur gustor wasitaye duniyar zominor modde bohú fokir miskin ókkolor mukor maze añci foriyóre, fokir miskin, dandakor manúic, bandakor manúic, ar mumor manúic, fisonor manúic, e kurbani gorur gusto diyóre bohú goror fuainzor ceherar maze añci deha zar né náki no zar? E kurbani gorur diyóre hoto dhoilla torika loiyóre manúice óle faida hásil gorer só. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Kurane Kerimor modde formaye, e kurbani zontur zoba goijja gusto diyóre fokir miskin zara noira sogiyo goru gusto, honottún kurar gusto, mucor gusto, sagolor gusto, ze januar diyóre kurban diya za, e januaror gustottún maharum de 1 mac no, 6 mac no, bosór ke bosór maharum. Endilla manúic ólor góror bútore foijjonto Allaye e kurbainna januaror wasitaye góror bútore gusto foóñsar né náki no foóñsar? فليتبوأ البائس الفقير. Mere muhtaram dustó buzurgó, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e gorib miskin fokir ókkolor góror modde gustor tukura théli der manúic óle. Kurbainna goru zoba goronor fore ítarar maze ek bák goijje, dui bák goijje, hár uggwá manúice hompokke ek gór dui gór óileyo dandak bandak manúicor góror modde ki foóñsa? Gusto foóñsa. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor faida, e kurbani zontur, kurbani januaror wasitaye Allah taala fokir miskin gorib ókkolor mukor maze hañci fudar, yián ekkán sair nombor faida. Fañs nomboror faida, e kurbani januaror wasitaye bohú madrasa, ze madrasar modde etimhana asé, fokir miskin ókkol lalon falon goronor rasta asé, e madrasa ola añí dóne Allar rastar modde samragan nize thiañ besiyóre nizor fokothot no bori, e samragan madrasa olar góre góre, duare duare foóñsai diyóre, e madrasa olar faida foóñsai né náki no foóñsar? Bohú nekkar manúic ól asé, 500 thiañ, 1000 thiañ kina saileyó samra yián ditam no, 1500 thiañ kina saileyó samra yián ditam no. E samra yiánor hókdar óilde añár mohallar madrasa. Kiyá? Eçé yetim faun asé, miskin faun asé, eçé sodka faun asé. Bortoman cómoi boddin ókkole mosjid madrasa dóngco óibolla zoto plan program ókkol bair goijjé, somosto boro plan program ólor bútore ekkán plan óilde duniyar zominottún madrasa kibábe dóngco ói zaibo, yián sobsaite boro target. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyabi zedún manobotar songstha ól asé, manob odhikar lalon falon gorer de songstha ól asé, rasta lagile rasta bani der, gór lagile gór bani der, biyaraimma deha zar de óile gari aniyóre sikitsa gorer. Ful gas lagaiya ful gas lagai der, gira doiya gira di der, rasta banoiya rasta bani der, ek ekzon ek ek dóronor sohojogita gore. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en hono songstha aijjó soke dahá no za. Madrasar modde zodi alem ulamar zodi beton baikká táki giyé de óile, hono NGO songstha aiyóre moulana sáb ólor, madrasar ustad ólor beton diyé de endilla honodin onor hane fúinno né? Beggún asé, fusár goille añárattú en hom. Añárar nizor fusár gora, foóir giri der, rasta kuri der, beggún asé. Toh ekká madrasar mazé sógite hoó de, sorry, beggún asé na, hoó de añárattú nai. Esposto hoibo, esposto onor. Beggún asé, dini masajid marakez inore samal dibolla especial tarattú hono dóronor kine plan program nai. In óuror nirdec, óuror hókum. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, ei ze madrasattún aiyóre dóronor fuain alem boner, mufti boner, muhaddis boner, mufassir boner, Kuran buzaiya boner, hadis buzaiya boner, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahর torjoma goraiya boner, sára pitibir modde Kuranor dawot doiya boner. Ei fotisthan sanga óiyore uçon, kamiyabi óiyore uçon, in boddin óile honodin no za. E hotálla one kurbani goru zoba goronor fore, kurban goronor fore, onor gorur sagolor ze mocor samra ziyan asé, yián onor dhahor madrasar mazé foóñsai diba. Tóile 5 nombor faida, e kurbanir wasita diyóre dini madares, masajid, marakez, zedún madrasa ól asé, e madrasa ól samrar wasita diyóre madrasar mazé ek dóronor faida mon one naki no? Tóile in óilde duniyabi fañssán boro boro faida. Ére decó camil asé, baáror decó camil asé, fokir miskinó camil asé, endilla ki hoó de mulazem ailla mozuró camil asé, abar mosjid madrasayó camil asé. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, e hoilo duniyabi fañssán faida, e kurbanire target goriyóre duniyar manúic ókkole faida hásil gore. Abar ukhrawi etebare tinnán bole boro boro faida asé, noóile añí donor dilor mazé e kurbanir rogbot, kurbanir muhabbot aiyé de no. Ek nombor faida, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Rabbul Alamin e kurbanir wasitaye Allah taala onor nizor zindigir somosto sogira guna, kobira guna maf gori dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, roktor fura meçir mazé foribar age age, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbani goijjé de, e kurbani goraiyar somosto guna bole Allah taala maf gori dibo, alhamdulillah. Dui nombor faida, mere muhtaram dosto buzurgo, e kurbanir maddom diyóre ekkán nobi ólor sunnotore jari raikké de sowab Allah taala añí donor amolnamar mazé dibo. Sunnote Ibrahim aláihis salatu wassalam, Hazrote Ibrahim aláihis salatu wassalam óite loi ekkán jari óiye de, ekkán boro sunnot Allah taala añí donor maddom diyóre salu raikké, alhamdulillah. Ek nombor faida, onor guna maf goribo kurbanor wasitaye. Dui nombor faida, onor amolnamar mazé Hazrote Ibrahim aláihis salatu wassalam óite loi salu óiye de ekkán kurbani, e kurbani sunnot torika yiánor sowab Allah taala onor amolnamar leki dibo. Tin nombor faida, Allah pak Rabbul Alamin e kurbanir maddom diyóre Allah taala añí donor bole muttaki porhezgar banai dibo, alhamdulillah. Allaye kurbanor wasitaye onor tazkiyatun nafs, onor nafsore foriskar banai dibo, onore muttaki banai dibo. Ekta hotá óilde guna maf goribo, dui nombor hotá óilde Allah pak Rabbul Alamin onor amolnamar mazé sunnoti ekkán sowab leki dibo. Ziyán cúdu ek nobir sunnot no, Hazrote Ibrahim aláihis salatu wassalam óite loiyóre zoto nobi er fore aiccé, somosto nobi ólor sunnot, ekebare Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor foijjonto endilla dami sunnot onor amolnamar mazé sunnoti sowab leki dibo, alhamdulillah. 3 nombor taqwa. Allaye onoré muttaki banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e kurbani ze somosto musolmanor maiyafua morotfua ókkole goribo, ítara fottí ekzonor dilor mazé tamanna arzu táke fán, dilor mazé muhábbot rakón dorkar. Ze kurbani diyóre añár zindigir guná maf gorai farir, ze kurbani diyóre añí nobi ólor ekkán boro sunnot jari goijjí, hoi añár nam mane leká tákibo. Oinno oinno rewayetor modde asé, kurban zodi hono manúic zodi muhábbotor sáte sóabor niyote goredde óile, Allah taala e manúic íballá bóle e kurbani januar íbare suwari banai dibo, alhamdulillah. أعظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم. Ó musolmanor maiyafua morotfua, taza mota saiyóre, cúndoijja saiyóre kurbani goriba, muhábbotor sáte dilor mazé azmot muhábbot, bálobaca rakíyóre, cúndor taza mota saiyóre, kec beci saiyóre, one sagol kinile kec wala kiniba, goru kinile cúndoijja kiniba, moc kinile cúndoijja kiniba. Onor hasti onuzai, onor foicá diyóre cesta goriba, januar gó cúndoijja januar kiniba, one bazarot zai. Allah taala e januar íbare one moribar somot, moronor fore one moidane hácor tek gori zeéñtte fulserat far óiba, e far óibar somot Allah taala onore, onor cúndoijja januar íbare onolla gari banai dibo, alhamdulillah. Gari kinto zaile, añára saikel edde honda kinto zaile, báñga sura rong zaiya kini aiyí naki rong diya cúndoijja kini aiyí? Añár suwari de tolla, añí cúndoijja jinis kini aiyí, báñga sura jinis no kini. Sai siti kini, lari kini. Hé, ottú nisottú saiyóre hát diyóre kini. Yá, mere muhtaram dustó buzurgó, e kurbainna januari zehetu ahérator moidanolla onolla saikel bonibo, honda bonibo, gari bonibo, ek ekzonor ek ek amol onuzai, amolor pawar onuzai, taqwa onuzai, ekhlas onuzai, Allaye dami ekkán suwari banai dibo, dami ekkán gari banai dibo. Duniyar gari zendilla sai siti óre aññí done loiyóre górot ai, ahérator garigan ekka bazarot zaile dil mon kúci gori muhábbotor sáte ekka dekbal goriyóre sai siti óre bála torika loiyóre kene. Kiyá? Ibá óilde tuáñr ahérator moidanor gari bonibo, suwari bonibo, subhanallah. Taile mere muhtaram dustó buzurgó, ze taqwa edde onottún kurbani gori ettún kolbor bútore táka foribo. E taqwar somporke Allah taala Kurane Kerimor modde forman, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Allah taala onor gustor mikká saibo de no, kurbani goru zoba goronor fore zeéñtte one gusto bák bonthon goriba, e kurbani goru gustor mikká saibo de no, e kurbani gusto Allattún moksod no. Kurbani gorur rokto ze rokto fat óibo, e rokto yó Allattún moksod no. Ó musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one bohút ki mobailor maddom diyóre endilla kurbani zoba goriyóre, kurbani goru zoba gori, sagol zoba gori, moc zoba goriyóre dec bidecor maze foóñsai di, falana omuk sáfe hottór goru kurban diyé, falana omuk handanor manúic íbaye eggúa sol no, hoeggúa sol diyé de, hoeggúa goru diyé de, manúic ólore kurbani gusto baçi der de. En hoóre aññí edde one gustore mokased ókkol, aññí edde one gustore moksod banai, roktore moksod banai. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allattún onor gustor hono dorkar nai, onor roktor hono dorkar nai, onor taqwa ziyán asé, Allah taala yián saiyóre onor kurbani goru kobul goribo, alhamdulillah. Tahóle aññí edde onor tokuwar mikká saiyóre kurbani gorure, kurbani sagolore, kurbani mocore, kurbani beçare, kurbani dumbare kobul goribo buli hoór. Ei tokuwa aññí edde onor bútore keéngoillé aibó? Kurane arekkán ayator modde aññí edde onore dolil der, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Kamel sóab zodi añí tuáñrattú loito mone hoór, ei sóabor maiddom di tokwa bointo mone hoór de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar rastar modde en januar zoba goriba, Allar rastar modde en jinis hóros goriba, ze jinis onor dile mane muhabbotor sáte goijjó de endilla on foribo, onor muhabbotor sáte kinnó de endilla ówa foribo. Muhabbotor jinis zun asé, índiyóre kinnon de en ówa foribo. Allar rastar modde en jinis diba, ziyán one dile zane muhabbot goró, ei jinissan Allar rastar modde onottún hóros gora foribo. Ó duniyar musolman ól, onor góror modde thiañr bandil zoma asé, onottún thiañr bandil hóros goríbolla mone no hoór. Añí edde one zodi goru kinto zaite óile 1 lak thiañr nise goru faa no za. Sagol kinto zaite óile 15,000 thiañ, 20,000 thiañr nise sagol kina faa no za. Ek bakor maze goilto zaite óile 10,000, 15,000 thiañr nise bak gola no za. En hoiyóre zodi añí edde onor foicá zodi añí edde one bandilottún laribolla no zaite óile, ze bandilor muhabbot añí edde onor kolbor bútore fuaindor muhabbotottún aró beci ói giyói, sornor uore fuaindor muhabbotottún aró muhabbot bari giyói, foicár bandilor uore, e foicár uore añí edde onor duniyar somosto beggúnottún aró muhabbot bari giyói. Onor dile mane ze jinissanor beci muhabbot lage, ei jinissan Allar rastar modde zetukkún hóros gorí no faro, totukkún foijjonto kamel imandar, kamel sóab ola, kamel muttaki, kamel sóab añí edde one honotte hásil gorí no faijjó. Ehótole mere muhtaram dustó buzurgó, thiañ hodin ator sáta, hono hono somoi sáta un sabon diyóre dholile za. Abar hósara jinis dóijje de óile hátor maze sáta abar lage. Abar dúi felaile ozu banaibar somot dui hát dholile sáta abar nosto ói zagói. Sabon di dhole de óile sáta nosto ói zagói. Hátor maze tel boijje de un, añí edde one hand wash diyóre hát dúi felaile foriskar ói zagói. Abar hána háile hátor maze sáta fore, haz gore de óile hátor maze sáta fore. Yá ó musolmanor maiyafua morotfua, foicá hodún ator sátar moto one hóros goijjó, ar dháton onor hátor maze foicá lagi zaibo. Etolla bortoman somoi sobseite priyo, sobseite ador doya, sobseite mahbub jinisor nam óilde thiañ. Ei thiañ Allar rastar modde zetodin hóros gorí no faro, kurbani gorór maddom di óilo, endilla zakator maddom di óilo, madrasar fokir miskin fuain ókkolor dekbalor maddom di óilo, madrasar bording or maze soilor bosta foóñsai di óilo, ze hono torika loi, e foicá zin tuáñr sobseite beci mahbub jinis, ador jinis, yián tui zetukkún Allar rastar maze hóros gorí no faro, totukkún foijjonto kamel imandar, kamel sóabor malik boni no fariba. Tuhibbu li akhik ma tuhibbu li nafsik. Tor báiyolla Allar rastar maze gorib miskin fokir ókkololla otóba Allallá emon jinis one dan goríba, sodka goríba, Allar rastat diba, ziyán tuñí beci fosondo goró. Tuñí ziyán beci fosondo goró, yían tuñí ar zonolla fosondo goríba. Yá añára nizor nofsó ziyán fosondo gorí, yían nizolla raái de, ar zonoré diya foillé añáttu niforot lage de, ofosondo lage de jinis yían diyóre báibare busti. Otoco hádisot ki hoiyé? Tuáñr báiyolla tuñí ziyán fosondo goró, yían tuñí tuáñr báiyolla fosondo goríba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e Kurane Kerimor ayat onuzai, añí edde onor zehenor maze ze jinissanor muhabbot beci asé, e jinis yían diyóre Allare razi gorí no fari de óile, añí edde one kamel sóabor malik boni no faijjum, añí edde onor bútore tokwa no aibo, tokwar sóab añí edde one siri hásil gorí no faijjum. Ze tokwa saibo, gusto no saibo, Allah taalar rokto no saibo, añí edde one kurban didde, kurbani goridde maiyafuadde, morotfuar dilor halot kolbor mikká saye, tokwa hoddúr asé, e tokwar mikká sayere añí edde onore kamel sóabor malik banaibo, alhamdulillah. Tóile ek nombor torika, kurbani januar ziba zoba goribo ba kurbani dibo, goru, moóic, sagol, bera, dumba. Ibar Allaye gustor mikká no saibo, ar Íbar januaror rokto yó moksód noó. Íbar moksód óilde tokwa. Tokwa yián zodi aññí edde hásil goittó mone hoódde óile kurbani goríbo de manúic ól. Otóba kurban baade oinno ekkán sódka gorédde manúic. Íbattún hár hálotor mazé íbar nofsólla ziyán íbattú fosóndo lager, íbattún ar zonolla yó, Allar rastalla yó jiníc yián fosóndo laga foribó. Bezar lan noó. Ói ze goto háliya mahfilot hoilam de, ek zagat mosjidor modde dan boksor modde manúice thiañ dhúkai dite honnán, ziyán bazaror modde kurar duainna no ólo, sár duainna no ólo, torkarir duainna no ólo, ki hoó de cákor duainna no ólo, fanor duainna no ólo, thiañ yián aní fokothot gorí cúndor gorí Allar gór mosjidor dan boksot dhúkai diye, eçé honikka sóiya nái to, eçé dhúkai. Abar cúkkurbar din céce toila kúlile dahá za, duniyair mazé hoto dhoilla estail diyóre manúice óile felastar laga thiañ mazé. Hoto dhoilla dhizain diyóre felastar laga thiañ. Tóile iín óilde one Allar rastar mazé dan goijjón de ziyán onottú ki no lage, fosóndo no lage yián. Onottú fosóndo lage de yián no do. Ei hísabe one onor ebadotor bútore ehóno tokwa hásil gorí no faro. Fokir miskin háttainne onor górot aiyóre one diban de onottú ziyán beci fosóndo lage, fáñragan no diyon, onottú ziyán fosóndo lage yián diban. Tohón one kamel suwab faiban de, kamel suwab, kamel muttaki one boniban. Tóile ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, تحب لأخيك ما تحب لنفسك. Onor báiyolla, Allar rastalla, dini nosrot goríbolla, modot goríbolla, fokir miskinor mukor mazé háñsi fuçaibólla, kurbani óile, endilla zakator cómoi óile, mosjid madrasar mazé dan gorar cómoi óile, hár hálotor mazé onor nofsolla one ze jiníccán fosóndo goró, muhábbot goró, ó musolmanor maiyafua morotfua, arek zonolla yó one ze tiyanore fosóndo gorit fariba, muhábbotor nozor dit fariba, Allah taala onore kamel suwabor malik banaiyóre onore muttaki banai dibo. Tohón onor kurbani januar zoba goronor fuare fuare roktor fura meçir mazé foribar age age Allah taala onor guna zin asé inore maf gori dibo, alhamdulillah. Roktor fura meçit foribar age age Allah onor gunare maf gori dibo, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor bútore tokwa aibólla, ebadotor mazé tokwa aibólla, kurbani januar zoba goríbar cómot aññí edde one zodi tokwa hásil goríbolla saidde óile, zakat adai goríbar cómot zodi aññí edde one inor maddome tokwa hásil goríbolla sai, mosjid madrasar mazé sodka háirat gorír, dan gorór, ban gorór manúic biyaraimma sikissá gorí no farer, sodka háirat gorír. Ó musolmanor maiyafua morotfua, hono ek góror mazé maiyafua biya di no farer, gorib manúic hañdedde dahá zar. Itar maiyafuare aññí edde one hono hono cómoi dan háirat gorí, sodka háirat gorí. Ei zoto dhoilla sodka háirat ól asé, ei sodka háirat ól inor maddom diyóre aññí edde onore Allar zodi razi goríbolla saidde óile ek nombor tokwa córot, tokwa aibólla aññí edde onottún dile jane muhábbotor sáte Allar rastat dan goron nan córot. Tokwa aibólla muhábbotor sáte nizor nofse ziyán fosóndo goré yián don nan córot buli hoór. Tokwa aibólla dusra nombor ekkán córotor nam óilde, ó musolmanor maiyafua morotfua, one zeçé sodka gorok na keno, yiánor maddom di zodi one muttaki bonibolla sodde óile, e dui nombor córotor nam óilde, aññí edde onottún ziyán Allar rastar mazé hóros goijjum, e hóros goijjum de jinis yiánore halali jinis banai diya foribo. Halali jinis dile tohón tokwa hásil. Ya, ótom fara dileyó, kissú kissú zagar mazé waz fara dileyó, ebbare zak zomokkar jijik mijik zolodde uggwá tamasha hotá, kintu gúrai gele saile beggín yabar thiañ. Buijjó né ze tokwa aibó né honodin? Madrasar mazé soile bosta duwá tinnwá félai diye, dammur gorí tharak di golai diye. Thom thom diye, sairgwá bosta soile bosta dhúke honodin omok Nur Muhammod, Dil Muhammod Cukkur. Ehón Modun sábe sinta gorí sar, dúri tui to godfather. Thiañ diye, soile bosta diye, ki hoó de, zun zun lager, torkari beggún diye. Kintu ádai sailé, gura sailé, íte to ekkán thiañ hálali thiañ nái. Tokwa honódin aibó? Sodka inor maiddóm de honódin tokwa hásil óibo? Endilla mere muhtaram dustó buzurgó, fokir miskin ókkolore dekbal gorílan. Hatta ke kitabor bútore lekíte lekíte lekér, ó musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi harami jinis diyóre zodi Allar rozamondi hásil goríbolla saá de óile, hoto manúic íbattún, kissú muhaddisine keram ókkole formar, manúic íbattún dusára bar iman ana foribó, nauzubillah. Dusára bar ki ana foribó? Hoto iman ana foribó, kissú kissú muhaddisine keram ókkole hoó de. Kiyá? إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب. Allah foriskar, Allah foriskar jinisore kobul gore, ebadote harami jinisore kobul no gore. Allar rozamondi harami jinisore kobul no gore, halali jinisore kobul gore. E hotálla Allah taala somosto nobi ólore formai, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Somosto mumin muminat ólore formai, ó musolmanor maiyafua morotfua, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Somosto mumin muminat ólore hetab gorí formai, somosto nobi ól beggúnore hetab gorí formai, ó nobi ólle, ó mumin musolmanor maiyafua morotfuain ólle, onora halali giza, harami giza no háiyo, halali giza háiyore nizor imanore mozbut goró, halali giza diyore añí Allar cúkuriya adai goró. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, ó kurban goríbolla arzu tamanna dilor maze rakí aiccé de manúic ól, bohu góror zamaye kurbani goríbo, bout dilor maze kúci, dilor maze tamanna. Ó ma, onor zamaittún one fusár goijjó no, cámi, one ze mucca kurban dibolla sór, ze goru kurban dibolla sór, ze sagol kurban dibolla sór, e sagolor thiañgín one hontún inkam goijjó, añáre ekká zana tákile hoó. Ó nekkar ma, ó nekkar bibi, onor zamai dine 1 lokko thiañ inkam gorer, 2 lokko thiañ inkam gorer. Manúic zoto boro bebsayi ók na keno, halali torikale thiañ hamaito saádde óile 10,000, 5,000 thiañ tin ar uggwá manúice inkam goron nan mumkin no. Onor zamaye azinna thiañr buda loiyóre hontú aiyér, sokal bela hátor maze kissú no accíl, azinna góror maze gúlibar somot 1 lokko, 2 lokko thiañr buda in hontú ainné ma? Onor bútore zodi nekkariyotor sifot táke de óile, onor zan hátot loileyó, onor cámittún one fusár goríba, cámi, e fucá in hontú inkam goijjó, añáre ekkán rasta gán dahái do. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijkal soledde halotor maze bouttún honó tahkik nai, zamaittún honó tahkik nai. Ze cúço cúço masum baccar feçor bútore foijjonto harami geza dhukar, ze bura ma, ze bura baf harami jinis honódin no deké, harami rastar maze honódin kodom no de. Proyozone manúicor duare duare zaiyóre hát thani fuzzíyain dóre hábaye, tarforeyó harami jinisor maze fa no de. Emon ma de baba, e bura ma de babare foijjonto añí edde onor fuzzíyain de harami geza feçor maze golainne naki no golar? Ehón tolla mere muhtaram dustó buzurgó, harami thiañ diyóre endilla thiañr pahár zuraiyó, duanor ekkán ekkán duan no, hoyekkán duanor fóñor malik boni giyói, dui tala tottar góror malik boni giyói, ek ekzon ek ek duanor malik boni giyói, ek ekzon ek ek dóronor boro boro bebsayi ói giyói. E fucá in diyóre kurbani goríbolla niyot goijjó de banda, onor zehenor maze emon dakka honódin laiggé né? Ó banda, harami fucá, one ekzonor harami kissú fucár harone, ar bad baki só zonor thiañ zodi halal ódde óileyó, onor e thiañr harone somosto beggúnor kurbani nosto ói zaibo, nauzubillah. Ar zodi one zodi zani fúniyóre imma goron de óile, Táile ó Allar banda, onottún dusra bar iman ana foribó fán lager. Muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkolor fotowa onuzai, foicá zodi haram ódde óile, e haram diyóre zodi Allar tokorrub hásil goríbolla saádde óile, zehánor modde zodi sóabor acá rakédde óile, sóab faibar niyot rakédde óile, moksus ebadot gorédde óile, Allah taala onor iman ziyán asé yíanoré nosto gorónor sombabona beci asé. E tolebe muhtaram dustó buzurgó, kurbani goríbar somot, corikana kurbani goríbar somot zasai basai gorí kurbani goríba. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor foicágin halal. One manúcor fáñdot foriyóre goru zeéñtte boli dehá giyé, mota dehá giyé, añárar bútore foicáwala manúc tákedde óile, íbar fuáñre kurban didde óile añár laf óibo, añár faida óibo. Eremma mone goríyore onor rotor hamair, hostor maiddome hamaiyé de foicágin, e najaiz bebsa goredde, najaiz torika loiyóre soledde, Allar bandar fuáñre kurbani goille onor foicágin nosto ón sára ar one ahérator modde hono oncídaritto no óiba. Etolla bortoman cómoi soledde hálotor modde eka eka sagol kurbani goron nan beci afzol óibo, beci afzol óibo. Bad baki zaráttu foicá asé, ítara uggúa douk, ítara uggúa moic douk, ítara uggúa goru douk, osubida nai. Ar añára úciyar, ehón zehétu háramittú manúc basite muckil. Buijjó né de, cehára sailé fitfat, bútore sodorgat. Honó dháktu homti nai. Ferestar moto manúc, kintu bútore bútore hala bebsa gore. Etolla bazi ól cómoi soledde íbar mazé Allar waste kurbani goríbar somot kúb zasai basai gorí kurbani goríba, kúb zasai basai gorí. Zará bidecóttun fuzzí aindólla, ma bafolla kurbani januar kinibólla thiañ fatáito laiggó. Duiyán jinis kiyal rakíba, ekkán jinis óilde kurbani ki onottún wajib óiye náki onor ma bafottú wajib óiye? Onottú wajib óiye de óile onor fokkóttu goríbolla hoiba. Eén no óiye, kurbani wajib óiye, kurbanir thiañgín one onor ma bafolla foóñsai diyó. Onor ma bafe kurbani gorur bák kinne de har name? Bafor name. E gorór name kinne, har name no kine. Bidecór mazé zibáttu kurban wajib óiye, ringgit thiañ zoma asé, Malaysiar thiañ, Saudi Arobor thiañ, ki hoó de, Thailandor thiañ, Amerikar thiañ, Londonor thiañ, Japanor thiañ. Bicéc gorí midiya báiyain ei masalagán kúb guruttofurno, alada gorí prosar goríban faille. Bohú báiyain ókkol bidecóttun kurban dibolla ki diye? Thiañ diye. Kintu kurban kiyal gorí sailé ítattun ki óiye? Wajib óiye. Ítattun thiañ asé, ítattun wajib óiye. Kintu íte kurbanir thiañ uwá górot diyóre, góror mazé corikana kurbani gorí félai. Ítar bafe kinne, ítar bafor name, maar name. Ítar górottun ek bák kurbani goijjé, uggúa kurbani otóba dui bák, tin bák, sair bák goillé. One abar buzí tákile hon kurbani iín ki íbar fokkóttu adaiye náki górwalar fokkóttu adaiye? Íbar górwalar fokkóttu. Kiyá? Íbaye eén no hoó de, añár name ek bák kurbani goríba, añár name ek bák kurbani otóba añár name uggúa goru kini kurban do, añáttu kurban wajib óiye, añár name diba de. Eén hoói diyé de óile tohón íbattún wajib óiye de yían kensel óibo, ar na hoó íbar wajib táki giyói, íbar ma bafor fokkóttu kurban ai de. Etolla ehón zehétu gór haindiyé fuasá bidecót asé, gór haindiyé fuzzíyan bidec. Kurbanir cómoi eén honó fuzzíyan nái zibá ma bafolla ki no de fara, uggúa sóolor thiañ no de fara de eén manúic nái. Bekkúne de faraibó, cóte 99% fuzzíyan de ma bafolla kurbanir thiañ de faraibó. Allar waste probasi bái bondú ól, e masalagán kúboi buzíyore amol goríban. Age saáiban de onottú kurban wajib óiye né. Onottú Malaysiar thiañ hodún asé, onottú kurban wajib óiye né. Onottú benkot hodún thiañ asé, zoma hodún thiañ asé. Eriyar manúicor góror mazé bibinno zagat zoma raikké de thiañ hodún asé. 52.5 tula sañdi. Bortoman dore zeéñtte kurbanir cómoi fotuwa baáir goríbo, tarík íba loi, ehón zehétu córno de sañdir dam din bodin uçálama, zuar baçár nan. Azinna ek dam, binna ek dam. Azinna ki hoó de zuar aiccé, hodún age baçáiye, hodún fore baçáiye. Sei hísabe ehóno di hísab no goijjón. Kurbanor ekebare aini de oktot zeéñtte one goru kinibólla saiban ba, aba idor dui ek din age. One hísab gorí saiban, onottún hájote asóliya bad diyóre, 52.5 tula sañdir mullo foriman, 52.5 tula sañdi bazaror mazé zetó thiañ besa ó, 1,60,000 thiañ óilok, 1,50,000 thiañ óilok. Zehétu e bosór zakator nesab hísab goitto zaiyóre Koksbazar zelattú fotuwa dille 1,57,500 thiañ zodi hái zai, honikka tó basi táke de óile, tóile íbarore ki wajib ó? Zakat wajib ó, zakat foroz ó. Tóile íba óilde sañdir hísab maijjille, sañdir hísab lagaille. Yíaye zodi aññí edde onottún zodi kurbainna, kurbani wajib óiye né náki no, yián zasai wasai goríbolla mone hoódde óile, 52.5 tula sañdir zodi somotullo, ei foriman zodi onottún hái zaiyóre hájote asóliya bad di zodi idún foicá zoma táke de óile, zakat foroz óibolla ek bosór gúri aiyón corto accíl. Kintu kurban wajib óibolla ek bosór gúri aiyón corto no. Ei din binna idún tákile ói zargói. 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, ei tin dinor bútore idún foicá onottú góror mazé zoma tákile ói giyói. Duanor mazé mal tákile ói giyói. Hísab goille idún thiañ bair óibo. Bas, hálas. Onottú kurban diya foribó. Endilla gorí hísab goille, gór haindiya, 100 góror mazé 90 górottún kurban wajib óibo. 90 górottú kurban wajib. Kintu añára kurban no di. Kiyá? E kurbanor fozilot no buzí. Kurbanor ruh, muhabbot, bálobacá kolbot nai de etolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó forbaci bái bondú ól, onor fuaindolla, onor bibir name, onor ma babor name one kurban dito laiggó. Age one sinta goijjó né, ó Allar bonda, rotor gam meçit felai felaiyóre, kualor gam meçit felai felaiyóre, hono hono somoi rokto gam meçit felai felaiyóre haz goitto laiggó. Onor fucagin one uggwá hísab gorí saiyó né, ze decor mazé asó, e decor nesab onuzai onottún kurban wajib óiye né náki no óiye? Yián sai bade onottún kurban wajib óiye de óile onor name kurban goríbolla hoiba. Ar no hoi, onottún zodi kurban wajib no de óile, onottún zodi kurban wajib no de óile, onor maar name dit fariba, babar name dit fariba, bouwor name dit fariba, fuaindor name kurban adai goríbolla, kinibolla hoit fariba. Onottún wajib óiye de óile age onor name kiniyóre dibolla hoiba. Ar no hoi, onor uore kurban lazem táki zaiboi. Yián abar maf óito no. Kurbanor fore masala zana óiye de óile, ek sólor andaze onottún Allar rastar mazé sodka gorí fela foribo. Tohón onor hók yián adai óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allaye onor gusto ye no saibo. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Onor rokto ye moksod no, onor gusto ye moksod no. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor tokwa moksod, onor bútore hoddúr tokwa asé, hoddúr tokwa loiyóre one kurbani zanuwar zoba goijjó, Allah taala yián saiyóre onor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. E tokwa zodi aññí onottún e kurban namok ebadotor mazé aníbolla mone hoó de óile, e ebadotor maiddom diyóre muttaki bonibolla mone hoó de óile, ek nombor ufai, aññí onottún kurbani goríbar somot dile jane muhabbotor sáte ze jinissanore aññí beci muhabbot gorí, yiánore Allar rastar mazé hóros gora foribo. Tar mani foicáre sabai no dóriba. Aibo zaibo, aññí tor sáta. Erfore dui nombor, kamel sóob zodi faito mone hoó de óile, muttaki bonibolla mone hoó de óile, ebadotor maiddom di aññí onottún ebadotor mazé ze fucagin hóros goijjóm, e fuca inore aññí onottún halali fuca hóros gora foribo. Harami fuca hóros goille kurbani no óibo de no óibo. Harami thiañ misrito ola zendilla zodi fuca hóros gorí de óile kurbani no óibo de no óibo. Borong onor iman ziyán asé yián bole fatala boni zaibo, nauzubillah. Allah hoó de, Allah fak zinisore muhabbot gore, fak diyóre, fobitrota diyóre Allar ebadot goríbolla hoiye, Allare tuwaibolla, Allare hañsé goríbolla hoiye. Ar one soónde nafaikka jinis diyóre Allare hañsé goríbolla, nauzubillahi min zalik. Tóile Allar sáte thatta mozak goijjé man no? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zarar bebsa haram, zarar bebsar mazé halali foicá nái, ó musolmanor maiyafua morotfua, ocánti no óiyo, ferecani no óiyo. Ónore yó kitab ókkole ekkán torika dahái diyé fotowa bibagor bútottún. Ó harami bebsa goródde manúic ókkol, e kurban diyóre zodi óne haramittún firi aibólla sór, kurbanir moto ebadot diyóre Allare razi kúci goríbolla sór de musolmanor maiyafua morotfua, kurbanir moto ebadot diyóre zodi óne sunnate Ibrahim alaihissalatu wassalamor misdak bonibólla sór, Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamor sunnotor silsilar uore ónor namman lekáibolla sór, e kurbanir sóabor wasitaye ónor goijjontu gunare maf gorer, nicfaf súçu masur maccar baccar moto bointo són dóile, e kurbanir wasitaye óne zodi muttaki bointo són dóile, añí edde óne zarar bútore halali foicá nái, A to Z beggún harami foicá, ek sagolor andaz foijjonto halali foicá nái. Fotowa bibag ókkole formar, ó Allar banda, óne kurbani dibolla hono manúicottún ek solor andaze udar loiba, korzaye hasana loiba. Halali thiañ nái, beggún harami thiañ. Goijjum ki ehón? Sóab fai, sóab no faiyum de no faiyum, aró iman foijjonto nosto ói zaibo buli hoór. Tóile añáttu kurbani gorá yó forer, goitto mone yó hoór, azzí yó lager, sóab loito mone hoór. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ónottún zodi uggúa goru kinibólla 1 lokko thakar zodi zorurot ói de óile, ek bák gulibólla zodi añí edde ónottún 10,000, 15,000 thiañ zorurot ói de óile, ek sagol kinibólla 20,000, 15,000 thiañ zorurot ói de óile, zedún kurban goríbolla thiañ lagibo, idún óne arek zonottún korzaye hasana loiyóre kurbani adai goríba. Erfore cesta goríba de, ónor halali foicattún óne korzaye hasana íbabe ki goríbolla? Adai goríbolla. Kiyá? Yián zehetu ehón muúntu ebadot aigiyé ek bosór ekbar, tóile yiánor age óne halali jinis diyóre óne adai gorí felon, korzaye hasana loiyóre, ónor dilot tákibo de Allah, e korzaye hasana añí inkam gorí gorí, halali inkam gorí gorí, añí ibare uñzi felaiyum, yián óne dehanot rakíba, ónor ebadot yián zetté kobul óibo, Allaye hoito ónor e tokuwar maiddom di ónor guná maf gorí, Allaye ónore harami rastattú firai aní, halali rastale inkam goríyóre, íbar korza fúzaibolla bebosta gorí dibo. Tóile ehón zarar foicá haram, ítarare córiyote basaiye náki no basa? Kurbanir sóab loibolla. Keéngorí basaiye? Korzaye hasana loibolla hoódde, zedún kurban goríba, idún thiañ korzaye hasana loi, óne kurban adai goríba. Bad baki ín óne kurbanor fore sinta goríba, keéngorí adai goríba thiañ ín. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, córiyot kothín noó. Córiyote emon boro ebadotottún añí edde ónore maharum goríbolla no sar. Hatta ke harami bebsayi ólor foijjonto halali torika dahá diye keéngorí kurbanir sóab loibo. Etolla ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde ónor muúntu en ekkán ebadot aiyóre foóñser gái, ziyán fottí dinna ebadot noó, fottí macor ebadot noó, 6 macor matát ekbar noó, 12 macor matár mazé ekbar ebadot, yiánor nam óilde kurbani. E kurbani di duniyabi fañssán faida, mulazem ókkol, ailla muzur ókkolor fet bóraibar bebosta, bibinno rastro ókkol foicá hamaibar bebosta, dec ziyánor mazé ór yíano foicá hamaibar bebosta, ar fokir miskin ókkolor mukór mazé háñci tulonor bebosta, ar endilla mosjid madrasa, hás gorí samra to madrasat dittór mosjidor mazé inor honó ki nái, ki hoó de mosrof noó. Madrasar mazé mosrof táke hóros gorónor torika. Tóile madrasayo e kurbanir zontur focúr samra diyóre madrasar mazé ek dóronor foicá zoma goríbar, fokir miskin ókkolor fán toiyar goríbar bebosta, duniyabi fañssán faida, uhurubi tinnán boro boro faida. Allah nizor zindigir somosto gunáre maf gorí de, ar nobi ókkole adai goijjé de endilla ekkán sunnot, adai goijjé de endilla nam, onor namman óitarar fúañre leká ó. Tin nombor, onor tazkiyatun nafs, kolob foriskar óiyore, muttaki forhézgar boni, Allar tokorrub hásil goríbolla Allaye ekkán bebosta gorí de kurbanir maddóm di. E kurbani yíanore zeddúr foijjonto maikor awaz giyé, musolmanor maiyafua morotfua beggúnore duiyán corto diyóre, ek nombor corto, nizottú fosóndo lage de yían diyóre kurban goríba, focá ín di kurban goríba. nogoríba. Leça meça, ki hoó de, honó boitte kurban ó ke no, toru taza saiyóre, fucá hamaiyóre kurbani foriskar gorí, dil mon faragotor sáñte kurban goródde óile, tohón yíanor maddome Allaye íbar tokwa hásil goráibo. Dui nombor tokwa hásil gorónor foddoti, harami jinis di no, halali jinis diyóre kurban gorí muttaki bonibálla Allah fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare Allah taala beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.